Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, have no food or homes to seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle, Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee, until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And we all will invoke your aid. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang, di imi nasabotan asin na utob, an sa imong kabotan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatayan mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao, antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Danay na ipamibi mo kami. Sanudas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matuka po. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat sa kahagadan ni Mr. and Mrs. Marlon Obis and family for BIR anniversary. Sa kahagadan kan BIR Legazpi. Pasasalamat by Marieta Sarza for finishing program of the master degree at BU. Sa kahagadan ni Nena J. Panganiban. Pasasalamat by Mr. and Mrs. Eddie Chan, Mr. and Mrs. Rolando and G. Chua and family. Thanksgiving for the gift of life of Yona Socorro by Emily N. Seminiano. Thanksgiving para sa mata na marahay by Aida Grifaldeo for the gift of life and birthday blessing of Senen
by Ne and June. Special na kaagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family by Rosie B. Asopardo Cantara and family. For healing by Eleanor Garcia. For good health and protection by Mr. and Mrs. Marlon Obis and family. Special na kaagadan by B.I.R. Legaspi, Tess D. and family, Palisa family, for healing of Cedric Barameda by Barameda family, for board exam by Christine Joyce Samudio and Marites Marcos, guidance for Sofia Kayla Micalier para sa free board exam. Special intention and thanksgiving of Eileen. Para sa kapengaluan kan mga minasunod na kalag, Froilan by Rosie B. Asopardo Cantara and family, Eduardo by Mendoza family, Alexander by F&S Velasco, Francisco Angcola by Rosie B. Asopardo Cantara and family, John Kenneth by Ayo and Civiliano family, Nonoy, Melton, Jose, Josefa, Antonio, Maria, Jovito by Tess D. and family, Maria Luz by SAA Batch 75 and 79, first death anniversary of Estelita by Lani Grajeda and Mendones family, All Souls by Antoinette Cañares, Virginia by Beth Romero, death anniversary of Dominador by Irene Palmes and family, Jeffrey Ivan by Eileen.
Banwaan nin Diyos, matindog po ang gabos, asin awito ng awit sa pagpuon. Siya manwan, inapon maging banal, tilipon galing sa Rome, sa Diyos na sa tokag tubos. Good morning. Good morning, Father. Smile. Yeah. With a smile on our faces, pupo ng taining sa tuyang pagtiripon, sagaran ka nama, kan aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Aldaw na naman in Huwebes, kita sa rong familia, asin komunay didigdi sa parokya, nagkakatiripon po sa pag-umaw, pag-arang, kan tabang, kan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Sirigman sa aldaw na ini, pet sa 30 kan Hulyo, ginigirumdum taman ang memorial ni San Pedro Crisologo. Hagadon tamanan sa iyang intersesyon, asin tabang para sa satuyang mga pangangaipo. Ngunyan tanganing kita po, na uyadigdi magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo, sa tuya ng rumdumon, asin pagsulsulan, an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa Indo mga tugang, dako'y pamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawada ang sa tong mga kasalan. Asin darohon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Mamibi kita, O Diyos, nahuli sa mga palada na apostoles, nagtugot na kami magmidbid kan sa imo ngaran. Huli kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, kaugaying warasan na ang simbahan danay na magtalubo sa bilang nin mga nagtutubod sa imo. Siya na kaiba mong nabubuhay as inagahade, kasaro ka na Espiritu Santo, Diyos sa gabos, na kapanahonan ken mga panahon. Amen. Hinanyugon yato an enot na babasahon. Babasahon ginuno sa libro ni Propeta Jeremias. Ang tataramon nin kagurangnan nakaabot ki Jeremias, naan ulay, bangon, asin paduman ka sa harong kan parakuron. Duman ipapasabot ko sa imo, an sa kuyang tataramon. Nagduman ako sa harong kan parakuron, asin idtuon siya duman, nag-aabala, sa atubang kan sa iyang kurunan. Ang daod na dalipay, na sa iyang ginigibo, naraot sa iyang kamot. Kaya nagibo siya nin sarong bagong daod. Siring na pinagmarahay niya,
Dangan uminabot ang tataramon nin kagurangnan na anulay. Dai ko daw magigibo sa imo, harong ni Israel. Siring kan ginibo kaining parakuron. Hilnga taarog kan dalipay sa kamot kan parakuron. Siring kan kaiyan sa harong sa sakong mga kamot o harong ni Israel. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang tinatabangan kan Diyos ni Jacob. Paladan ang tinatabangan kan Diyos ni Jacob. Umawa ang kagurangnan kalag ko, o umawon ko siya sa bilog kong buhay. Aawitan ko ang kaumawan nin sa kuyang Diyos, mantang ako may buhay. Paladan ang tinatabangan kan Diyos ni Jacob. Dai ka mo magsarig sa mapangyari sa mga aki nin tao, huli tamayo sa inda ang kaligtasan. Kung sinda magadan, minabalik sinda sa daga. Sa aldaw na iyan, napapara ang gabos nindang kaisipan. Paladan ang tinatabangan kan Diyos ni Jacob. Paladan ang tao na tinatabangan kan Diyos ni Jacob. Ang sa iyang paglaom, ibinubugtak sa Diyos na kagurangnan, na nagibo kan langit asin daga, kan dagat asin gabos na yaon dyan. Paladan ang tinatabangan kan Diyos ni Jacob. Ang pagrokyo kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagtaram sa katawuhan, siring man, ang kaharian ng langit nakakabaing sa hikot na ihinulog sa dagat kasi nagadakop nin gabos na klaseng sira. Kwan pano na, hinawas, asin dinara sa baybayon. Ang mga marahay na sira, tinipon sa alat, alagadan mga maraot, itinapok. Arog kaya ang mangyayari sa katapusan ng kinaban, maluwas ang mga anghel, ang mga maraot lalainon, ang mga banal, sa mga banal, dangan isusugba sa hurlong kalayo. Duman ang pagtangis, asin pagragot nin mga ngipon. Nasabutan nindo ini? Opo, simbag nida. Sinabihan niya sinda. Ang lambang paratukdo na may pakasabot, dapit sa kahadean nin langit, nakakabaing sa ama nin pamilya, na minakuan nin mga bagay na bago, asin mga bagay na daan hali sa iyang sarayan. Pagkatapos, pag-usip kaining mga parabola, naghali si Jesus duman, nakaabot sa iyang banwaan, asin nagtukdo sa sinagoga. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta kan kagurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning po. Pakigreet daw po kan sa tuyang katain na good morning. Naka-experience na po kamong manira. Ako po kang naging kura ako sa nito, tapos sa huruan. Harani po ini sa dagat. Naka-experience ako one time na mag-iba sa lawod, tanganing manira. Or kung dahil man kamong experience kayan, pag nagsasaod po kamo, yan, nakakahiling kita nin sira. And every time makahiling kita, mabakal nin sira. Let us also remember the sacrifices, kaining mga parasira. Tako minsan, kung makatawad kita to the bones. Pero grabe po ang sakripisyo nin pagsira. Malawod ka, kung maswerte, makakadako. Kung daing swerte, magdamlag ka,
mauli ka, luhaan, mayo ka nindakop. Kasi sa kan mga obserbasyon ko, pag nagsisira po pala, titonton suhikot. And after a while, pihawas. And pag hinahawas ang hikot, dahil ka man makapamili kan sira na pwede sa nang lumaong sa hikot. Halo-halo po ang makukuha. May sadit, may darakula, may mga reject man dyan. Ang iba nga ni, anitsura, garib ako naman sira. Ano ya ko ini? Syokoy. Dahil man nagpipili po, dahil nakakapili. And that is the image Jesus gives us today. Tigkukumpara niya ang kahadean ni Diyos sa sarong hikot na itinutuntun sa dagat, which gathers every kind of fish. Gabos na klase nin sira. Ibig sabihin, suhikot, the net gathers everything. But eventually, pag-abot ninda sa pangpang, sa inda po na gigibuhon itong pinag-aapod na sorting, lalaino na sa mga marhay, asin maraot na sira. Ang sira baga, igwanin mahal, igwanin barato. Siyempre, lalainon. Ilalaag sa alat, sabi din sa Ebanghelyo, ibig sabihin, makakanaog sa iyang kahadean, sa mga marhay. Sa mga maraot, ilalain man, itatapok, mga katakot nga ni so description digdi, itatapok, isusugba sa kalayo, ilalaag sa lugar kung sa yaon ang pagtangis asin pagragot linlipon. Ibig sabihin, a place of damnation, a place of punishment. Iyan ang retrato na itinatao sa tuya mo niyan. Kaya may implikasyon man ini, asin pagirumdom, sa tuya pong buhay bilang mga Kristiyano. Not pagpapagirumdom kita, na an hikot kan kahadean ni Diyos, an hikot kan mahal na Diyos, sarong mahiwason na hikot. Alagad, nakadepende manggirarayan sa tuyang pakabali, sa mga marhay na sira base sa satuyang disposisyon asin attitude, desisyon mantang yaong kita digdi sa kinapan. Taan simbahan daa, gariman sa na ini hikot that welcomes everyone, saints and sinners alike, strong and weak people, faithful and struggling people. Gabos welcome kita sa hikot kan sa iyang kahadean. Pasalamat kita tasiring kayanan sa tuyang Diyos, sarong Diyos na mapasensya. Takong siguro ang simbahan ang tigahanap sana mga perpektong tao, baka gabos kita dahil makabali sa hikot na ini. Pati padi, baka dahil man kwalifikadong makalaog sa hikot kan kagurang na. Pero ining tigsasabi tang pag-welcome, God's welcome does not mean that good and evil are the same. Naparareho sana. So, nag-ako din maleta, tapos suday nag-ako din maleta. So, naggasto kang confidential fund na 125 billion. Naparareha sana, saday nag-ako man ka ini, asin naggasto ka ini. No. Sabi kan sa tuyang kagurangnan, asin pinapagirumdum kita, there will be a time of accountability. Yeah. We will be accountable for our actions, our choices, our actions, and the way we live our faith matter. Importante po ito. Kaya bako man ngunyan, mantang yaong kita sa kinapan, bako man ngunyan importanteng hapoton, sisay baya sa tuyaan mga marhay, sisay sa nasatuyaan, bako mga marhay. An hapot siguro, itutok ka sa tuyang sadiri, ito bagang tipong hapotuntan kagurangnan. Kagurangnan, ano ang mga dapat kong baguhon sa sakuyang buhay? Tanganing, makabali ako sa hikot
kan sa imong kahadean. Ngunyan man pong aldaw, pinagsaselebrar ta ang memorial o kafiestahan ni Saint Peter Chrysologus. Chrysologo, tatara mo na ang ibig sabihin po kay ni golden warden or golden tongue because he was known for his exceptional preaching. Matibayon ining magsermon si San Pedro Chrysologo. Pero ang sa iyang kasikatan, asin kadakulaan, bako sa nata dahil matibay siyang magtaram, manaramtaram, kundi sa iyang kadakulaan nakabase na dahil sa iyang mga preaching, dahil sa iyang mga tataramon, kadakol na tao ang nadara niya sa mahal na Diyos. Asin magayon ining challenge sa lambang saro sa tuya. Pwedeng bako man kita gabos inaapod na maging mga preachers. We may not all be preachers, but every day, let us remember, we also preach. Nagtutukdo man kita. Nagtataram kan sa iyang tataramon, sa paagi man kan sa tuyang mga tataramon, sa paagi kan sa tuyang mga ugali or attitudes, o maski nga ni sa Facebook, we can preach. Kaya ang Radyo Veritas Legazpi, igwa po kang inaapod na mga online missionaries of God. We make use of the social media to evangelize, to preach. Minsan kaya naaabuso tama ng Facebook bako. Yung Facebook minsan, iyong nagiging lugar kan sa tuyang mga rants. Pagrata kan dignidad kan sa tuyang kapwa. Di po ba? Diyan tatiglalaag sa tuyang, lalo duman sa mga notes, sa mga stories, ilaag ta. Kasuod ma, namundo po akong marayta. I'll be honest with you, nagbisita baga po digdi su relic, blood relic ni Saint Charbel. Pagkabanggi, nakahiling akong post. Nata daw yako, taday ni makadigdi sa kuya, na makihuron, ilalaag mo sa Facebook. O, ratakan su St. Jude Parish, kung ata data may tent, dakulo na tawo, nauulang su traffic, may mga nakapark sa gilid kan pinampo. I could have explained to that person kung digdi siya bako sa Facebook, ta magreklamo ka sa Facebook, sisay po masimbag ka iyan sa imo. Tig-address pa pati sa iya post ki Mayor Hisham. O ano na nga tapi pabayaan mo ang St. Jude na may mga nakapark sila. I could have explained to that person na may special permit man kita. Naghagad kita sa city na diit na leniency every time igwanin pagtiripon at least day man pagklam ang mga auto nindo dyan kaday man baga po kitang parking o, nga pag ang iglesia ni Cristo may affair nagka-traffic man dyan o, nga day ka nagrereklamo pero makanuson baga po nagamiton mo ang Facebook imbes nagamiton mo ining social media tanganing ika makapagproklamar kan maray na bareta, dyan ka malaag kang, dahi ka ngayang supog, mga araw kaya. Susisay man ang nakabasa kayan, dahi man niya aram, kung siya ang tigpapatamaan o bako. Dawa, sige mo ang reklamo sa Facebook, o dahi man sigurong pulis na ma-action kayan, dahi ka man nagduman sa estasyon, dumang ka mag-fine kag sa imong complaint. And that is the proper venue. Diba? So kaya magayunon bagay ining pagirumdum sa tuya ken sa tuyang kagurangnan. Na challenge sa lambang saro sa tuya. Naarog po ki Saint Peter Chrysologus magamit naman ang sa tuyang kakayahan. Tanganing maiproklamar ang maray na bareta. Kung minsan kaya sa simbahan mga golden tongue kita. Yan, magayunon, pagdarangugon ng tataramon, pero pagluwas, nagiging mga matarumon an sa tuyang mga nguso. Kaya nga ni, permi kong nagagamit na example po, iyon na sa laog kan simbahan, may pa amen, amen ka, nakapiyong pa, praise the Lord. Pagluwas,
Iba na ang tigtatarang, nasingkog sana, muda na. Pagluwas, nagpuuna naman kita paglibak. Bako, sabi ko nga ni, ang mamundo, ang tiglilibak pati supadi. Sa laog kan simbahan, may peace be with you. Papuro peace be with you ka. Pagluwas, may daig ka sa nanauyunan. Inungkat mo na. Pag uli mo, na-involve ka na naman sa road rage. Di ba? So magayon yan ang paghurup-hurupan ta. Because the best preaching is still a good Christian life. So magayon na paghurup-hurupan ta, anong klaseng sira po kita? What kind of fish am I becoming in God's net? And what kind of message does my life preach to others? Kaya hagadon taan intersesyon ni San Pedro Crisologo. Sanaan sa tuyang mga tataramon, maging mga marhay na tataramon, kind words. Sanaan sa tuyang mga choices, mga marhay na pagpili as in desisyon. And sanaan sa tuyang buhay, maging mga living homily or sermons that leads others closer to Christ. Tarong dubon, nyato. Totoo, God's net welcomes everyone. Gabus ka ini, pinapadagos. But our choices, our decisions in life will determine who we become. And let us also remember that the most powerful sermon is not spoken by the tongue, but it is led by the heart. Amen? Sa ngaran ka na maaki, as in Espiritu Santo. Amen. This we have this bread to offer, we share this given in human hands. Magpamibi ka mo mga tugang tangalingan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako man lugod ken kagurangnanan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal. Kagurangnan kaming nagagalang sa daing sagkod na kamurawayan kan banal na apostol na si San Judas Tadeo, namimibi na sa imong akoonan sa mong mga panuga, asin magkani kong pasunodon kami sa pagselebrar kan mga banal na misteryo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapasa indo. Asin sa imong Itaas ang espiritu. mga puso. Initaas mina sa Magpasalamat kita kagurangnan. sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Tapinatugmad mo sa mga apostoles, an sa imong simbahan tanganing inimagin danay na tanda kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaonin mga langit doon nakatukloan sa gabos na tao. Kaya ngunyan asin sagkod paman, kay bakan bilog na hukbo nin mga anggeles, dusay sa imo an isip kaming nagsasarano, nagkukurahaw, asin nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga pano kan sa imong kamurawayan, Hosana hosana sa sa kaitaasan,
Paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ikan ang gadan banal, murabonin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimipi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini. Taini an sa kuyang hawak na inudolot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa ibo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagod ni Kaya ikamagdato. kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwan, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat. Tapi na pagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadandangan ako sa liwanag kan sa imong dalawkon. Kaya raki kami gabos, namimipi kami tanganing kay iba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos ni San Jose, sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles kaibahan, ang sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos kaibahan si San Charbel Macluf, nakaintupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringban, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ngunyan mamibi po kita kan Ama niya mo. Ama niya mo, na yaon sa langit, Pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, an sa mong kakanon sa rual daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawarin mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin naharay kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot. Namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin mandigtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulitas sa imo an kahadean, asin an kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kakurangnan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya ang katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay,
Asinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan po kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang uya digdin na makikisumaro sa iyang bangket. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagaw sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, sinan sa kong kalag, maumayan. Ang hawak ni Kristo, Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Please kneel. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy.
that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. Kagurangnan kaming nag-ako, kan mga sakramento mapakumbabang nag-aarang sa imo sa Espiritu Santo. Tanganig, ansa mong ginigibo sa pagalang kan pagsakit kan sa imong apostol, na si San Judas Tadeo magpadanay sa mo sa imong pagkabuot. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anati po niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes. Nag-abot po sa 24,355 pesos as in 85 centavos. Anaambag niya to sa siring na oras nin misa. Nag-abot po sa 4,432 pesos and 80 centavos. Ang second collection nag-abot man po sa 6,123 pesos as in 35 centavos. Sa aga, Hulyo 31, aldaw nin Biyernes, sa tuya pong isa-celebrar ang ikasisentang anibersaryo kan sa tuyang parokya sa oras na alas 5:30 nin hapon. Iniimbitaran po kamo na makisumaro asin magpartisipar na sa nasabing aktibidad. Siring man sa masunod na semana, Agosto 3 sagod 5, aldaw nin Lunes sagod Miyerkules, magkakaigwa po nin Triduum Masses for the Dead o Responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga pangaraning kalag na buot niya tong girumdumon. Siring man bilang pagtaonin paggalang sa presensya kang kagurangnan sa satuyang simbahan, sa tuya pong pinapagirumdom ang pagsuulot nin angay asin desenteng bado sa pag-atendir sa banal na misa. Sa kababaihan, dei po magsuulot nin sobrang halipot na bado, sleeveless, off-shoulder o crop top. Sa kalalakihan, likayan ang pagsuulot ning sando asin shorts. Ang satuyang maayos na pagsuulot nin bado, iyo ang simbolo kan satuyang pagrespeto sa Diyos asin sa kasagradahan kan simbahan. Salamat po sa saindong kooperasyon. Maot mi man pong pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Duwang anonymous na tig 1,000 pesos, 700 pesos, 1,000 pesos, apat na 500 pesos, Sariba Family, 2,000 pesos, HG and Ian Peña, 1,000 pesos, Devotee, 1,000 pesos, 400 pesos, 100 pesos. Diyos mabalos po. Sa aga po, as announced, may importanteng selebrasyon ang sa tuya pong parokya. Sa aga is the 60th foundation anniversary kang parokya. Yan. So, July 31, 1966, pinunan po ining mission, digdi sa Filipino-Chinese, digdi po sa tuyang parokya, ang St. Jude Tadeus Filipino-Chinese Personal Parish. And just recently, pinag-elevate po kita as diocesan shrine. Pero as a parish, senior citizen na kita. So, bako ibig sabihin, senior citizen, may discount naman sa pagtubod. Mas lalo dapat kitang nag-iedad. So, ang misa po sa aga para sa foundation anniversary, tanganing magkaigwa ka munin panahon, paghali sa opisina, 5:30 in the afternoon na misa. May concelebrated mass po kita. So, kung may panahon po kamo,
lalong-lalo na kitang mga devotos ni St. Jude, kung mapipwede, makapag-attender kita kan selebrasyon na ini. As in, gusto ko man kamo imbitaran sa August 1, after that celebration, Thanksgiving Mass man po ako. Sa August 1, iyo po an sa kuyang ika-28 taon na anibersaryo kan sa kuyang ordinasyon. So, inordinan po ako August 1, 1998. Baby face lang. So, gurang na po ako sa pagkapadi. 28 taon na. Kasabay ko po ang parish priest kang katedral, si Father Lyndon Balubar, si Father Eric Martiliano, si Father Norman Apun, and si Father Ben Buela. So 5 po kaming inordinan na August 1st or August 1, 1998. Kaya on that day, Saturday, sa 6:45 Mass, so kung may panahon po kamo, pwede man po kamong makisumaro sa sakuya sa pagpasalamat sa mahal na Diyos sa regalo nin pagkapadi na nakatagal akong 28 taon. Panadadangog ko kayo ito sa mga gurang kan bago akong ordinan. Father, marhay pangayaan pagtios, natatagalan, pero ang pagtagal, day natitios. Kaya sabi ko, nakatagal ako, 28 taon na ang nakaagi. So padagos tang ipagpamibi an sa tuya pong mga kapadean, bako sanang makatagal, kundi na magdanay sa saindang bukasyon. Salamat po. Matindog na kita, Gabos. Thank you sa mga nag-serve sa satuyang altar, live streamer, choir, lector, commentator, lay minister, mass collectors. Thank you very much po sa indo. Ang kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita Gabos, kan Diyos na mamumuton, asin mahirakon, anama, an aki, asin ang Espiritu Santo, Amen. lakaw. Tapos na, ang bisa. Salamat sa Diyos. kami kaherakiban. Salamat po.